Diyos, maray na aga po mga tugang, matindog po para sa satong nobina to Saint Jude Tadeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy
what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food, or homes who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Maheherakon asin maugayon na ama, daika masasabutan nin si Isayman na nagsasabwag nin eriwal, day pwedeng mag-ako sa imo an si Isayman na namumuot sa byolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaorasaan, byolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninungan. Lugod paman si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog. Nabutasan na an sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan an kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkodan an kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan an diretso kan gabos na tawo, namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninungan, kagurangnan, matapos nalugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, ngunyan, Webes sa ikaapat na simana kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot kan Chan and De Vera family, Josel Asaytuno and family, Jinky Mijares and children,
Mila Baltasar, Andre and Lot Garcia and family, pasasalamat for the gift of life and birthday blessings of Cynthia Oreste, dulot kan St. Jude family. Sa espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara, and family, for good health, daily protection, and success of the whole family, dulot kan Primavera family, for fam bam blessings, dulot ni Agnes Almonte and company. Sa espesyal na kagadan man, dulot ni Jefferson Ryan Lee. For permanent residency in Canada, dulot ni Evelyn Basquinas. For dentistry licensure exam takers, dulot kan AMEC College and of Dentistry. For fast recovery of Manuel, dulot kan How family. For good health and safe travel of my family, dulot ni Joy. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, Mercy ni Dana and Duke Morante, para sa death anniversary ni Henry Sr., dulot kan Peralta family, sa kalag ni Pamela Ashley, dulot ni Malu and Roy Arimado, Onofre Sr., dulot kan Sipcon and Shapno and family, Sian Benson, dulot kan Dibloes family, sa kalag ni Peping, dulot kan Solano family, Flerida, dulot kan Tuason family, Roque, Rufino, Angelica, dulot ni Josefina Caranza, sa kalag ni June, dulot ni Gilbert S. Tacorda, sa kalag ni Efren, dulot ni Rosie V. Nunez, sa kalag ni Eleanor and Angelo, dulot kan Campillos family, sa kalag ni Alice Ingay, dulot ni V. Catalino Sr., Restituta, dulot kan Barcena and Armenta family.
Matindog na puan gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Inabot magimanang, inipon magisarong, sa Diyos na sa tungkapos. Good morning po. Good morning, Father. Sagaran ka na ba? Kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Webes, sarong pamilya digdi sa parokya, nagkakatiripo naman kita sa pagtaong onra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulok po kita sa iyang tabang asin intersesyon para sa satuyang mga pangangaipo, asin pagpamibi para sa satuyang nasyon, siringman sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag kan satuyang mga namumutan sa buhay, na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Ngunyan, midbidunta ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawan sa mahal na Diyos, na kaning magkaligo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Talagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan. Pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay, dadaing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na naghusay kan natura nin tao, nalabi pa sa dignidad kan enot na kapag-arakian, hilga, anda imasabing sakramento nin sa imong kabanalan, taganing an mga pinagkanigo mong baguhon, unikan misteryo nin pagkamundag liwat, padanayon mo sa mga balaog kan sa imong daing sagkod na biyaya, asin bendisyon. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos, na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Hemateo nyato an enot na babasahon. Babasahon na ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pablo asin ang sa iyang mga kairiba, nagsakay sa Papos asin, nakaabot sa Perga, sa Pamphylia. Duman, binayaan sinda ni Juan, na nagbalik sa Jerusalem. Hali sa Perga, nagdago sinda sa Antioquia, sa Pisidia. Kanal daw na Sabado, naglaog sinda sa sinagoga asin nagtukaw. Pakatapos pagbasa kan tugon asin kan mga propeta, kinaulay sinda kan mga puon na sa sinagoga. Mga tugang, kun buot kamong magtaram ning nagkapirang tataramon
sa paghulit sa banwaan, magtaram kamo. Si Pablo nagtindog, pinasabot sinda na mag-alo asin nagsabi, mga Israelita, asin kamo na may pagkatakot sa Diyos, maghimati kamo. Ang Diyos kan banwaan in Israel, iyo ang nagpili sa satong mga magurang. Pinadakol ang banwaan na iyan, kan sinda mga dayuhan duman sa Ehipto. Sa bagsikan sa iyang mapangyaring takyag, kinuan niya sinda sa Ehipto. Sa loob ning 40 taon, tinios niya sinda duman sa lantad. Pinuho niya 7 banwaan sa daga ning Kanaan, asin pinaghireras niya sa inda ang daga sa loob ning 4 may 50 taon. Dangan mga hukom ibinugtak niya na magsakop sa inda sagkod sa panahon ni Propeta Samuel. Sarong hade hinagad ninda asin itinaonin Diyos sa inda si Saul, aki ni Kis, sa tribo ni Benjamin na naghade 40 taon. Hinali asin isinangli na hadi si David. Dapit sa iya, sinabi ining kaumawan, pinili ko si David, aki ni Jesse, lalaking uyon sa puso ko. Utubon niya sa gabos ni pagbubuot ko sa iya, sosog sa panuga, sa iyang kapag-arakian, kinuaning Diyos ang sarong paratubos para sa Israel, si Jesus. Bago siya dumatong, itinukdo ni Juan sa bilog na Israel ang sarong bunyag, tanganing sindang magsulsol. Asin kan si Juan harani ng Magadan, nagsabi, si Isay ako sa paghuna nindo. Iyan, bako ako. Hilingan nindo, takasunod ko, madatong ang saro na dai ako maninigo na maghubad sa kansaiyang mga sandalyas. Tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sakod pa man pag-aawiton ko ang karahayan ning kagurangnan. Sagkod paman pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ang karahayan ning kagurangnan, aawiton ko sagkod pa man. Sa gabos na kapag-arakikan, iuosip ko ang sa iyang pagkaherak, ini an aram ko, ang sa iyang pagkamuot, nagdadanay sagkod pa man, ang sa iyang katotoohan, nagdadanay sa kalangitan. Sagkod paman pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Pinili ko si David na sakong surugoon. Linahidan ko siya kan sakuyang banal na uleyo. Tanganingan sakong kamot magdanay sa iya, ang sakong takyag danay na magparigon sa iya. Sagkod paman pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ang sakong katotoohan asin pagkaherak mapapa sa iya, asin huli kan sakong ngaran siya papahalang kawon. Asin maapod siya sako, ika ang sakuyang ama, sakong Diyos, ang gapo nin sakuyang kaligtasan. Sagkod paman pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Sabihon mo, Diyos nagkadamugang sa mga kataramon mo. Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram, totoong sinasabi ko sa Indo, daing surugoon na urog sa iyang kagurangnan. Daing sinugo na urog sa nagsugo. Kung nasasabutan na nindo ang mga bagay na inipaladan kamo kung gibuhon nindo, day ako nagtataram dapit sa Indo gabos. Midbid ko ang sakong mga pinili,
alagad kay puhan na mautob ang kasuratan, ang nakikikakan sa sakuyang lamesa matumang sako. Ini sinasabi ko sa inyo ngunyan bago mangyari, tanganin kung mangyari, matubod ka mo na ako siya. Totoong sinasabi ko sa inyo, an minaako sa susugoon ko, minaako sa ko. Asin ang minaako sa ko, minaako sa nagsugo sa ko. Mga tugang, marahay na barata kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Pag may nahihiling po kitang sarong tao na halangkawan posisyon, titulado, president, CEO, manager, direktor, nahihiling ta na nagigibonin sarong bagay na sabihon ta paglingkod. Example, mahiling ta ngaya si Mayor, si Gob, naninigid dyan sa luwas, naglilinig. Ano ang usual reaction ta? Pag nahiling ta sindang nagigibo ka iyan. Ay Gob, Kap, ako na po kayan. Because we expect these people na may mga halangkaw na katungdan as in posisyon, na sindaan pinaglilingkudan. Bako sinda ang naglilingkod. Iyan precisamente ang pig-correct kan sa tuyang kagurangan na disposisyon digdi sa tuyang ebanghelyo. Kan sinabi niya, daing surugoon na mahalangkaw sa iyang maestro. We see a lot of people now, totoo, lalong-lalo na sa simbahan, and I am very much grateful and na-appreciate ko po iyan. Rayaon digdi naglilingkod, lector, commentator, choir, collector. Pagluwas digdi sa simbahan, may mga halangkaw na katungdan, regional director, yan. May mga manager sa opisina, kag sa diri ni darakulang negosyo, pero nahihilig mo naglilingkod sa simbahan. Because that is precisely the message na gustong ipaabot sa tuya kan sa tong kakurangan. Takita, gabos, siring sa iya, mga surugoon na kaipuhan niya itong maglingkod. Dahil ibig sabihin na naglalangkaw man sa imong katungdan, naglalangkaw man sa imong posisyon o titulo sa komunidad, garinawawa rang ka namanin pagmalasakit sa imong kapwa, o dahi ka nalugod, maglilingkod. Kaya kung igwamanin magayuno na pagirumdum ining sa tuyang ebanghelyo, sa lambang saro sa tuyang mga tugang, enot manunungod sa kapakumbabaan. Si Kristo mismo, ipinahiling niya po ini sa to. Siya, despite His dignity as the Son of God, nagduko, as in, naghanaw, kan bitis kan sa iyang mga disipulos. Gawi din kapakumbabaan. Ang humility da po is not about thinking less of ourselves. Rather, ang kapakumbabaan is choosing not to place ourselves above others. Bako ikaperme ang bida. Ang problema minsan, nadadara sa laog kan simbahan. Kung ano sinda sa luwas, pag-abot digditigbo tana supadi, yan, gariman giraray direktor asin, gariman giraray supervisor o kagsadiri ni negosyo. Yan, di ba? We do not have that humility. Natigahagad sa tuya kan sa tuyag kakurangan. Ikadua, siyempre sa paglingkod kaipuhan or sa kapakumbabaan kaipuhan madara kita kaini sa paglingkod. And sa paglingkod bako dapat kita selective. Naglilingkod kita para sa gabos. We do not only serve when it is convenient or otherwise we only serve those we would like to serve. Ito sa ng mga tao na gusto tang paglingkodan. Naglilingkod kita, maglilingkod kita para sa gabos.
Asin ultimo, na tigahagad kay ni sa tuya, iyo po an manunungod sa pagkamot. We try to be humble out of love. We try to serve out of love. Importante ang pagkamuot. Pagkamuot na bako sa nasa tataramon, kundi pagkamuot, siring kan pinahiling kan sa tuyang kagurang na nanahiling mismo sa iyang gibo. So kunyan daw na aldaw, tawan ko po kamo nin suggestion, nin assignment. Pag uruli ta, whether we go directly to our work or we go home now, just try to do one act of service out of humility. Bako tagigibuhon tayo ini, tanganing mapansin kita, marikognisar, o magigitang popular. Bako tagusto ta maging viral or trending sa Facebook. Minsan baga, nagigibungani kita ng karahayan, pero perming may nakasunod na camera, perming nakapost sa Facebook. Just do one thing, an act of service, hidden act of service, na pwede ta pong gibuhon, ngunya na aldaw. Arugon ta, an sa to kakurangnan. Arugon ta siya na dara, an planggana, dara ang tuwalya, asin ang pitsil, na naghugas sa bitis, kan sa iyang mga disipulos. Let us serve with humility. Let us be humble out of love. Because it is then that just like Jesus, we can also become loving, humble servants of God. Amen? Sagaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord. Should you give us and to offer, should was given, human hands obeyed, it will become. Blessed are you, Lord, Pagpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan umitaas lugod pasirig sa imoan sa mong mga pamibi, kay bakan mga pagdulot nin mga sakripisyo. Tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento ni dakulang kabanalan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa ito, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, patanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulit na sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asinan mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan,
Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan ikan ang ganan banal, urabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanavon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasarugarin niyang buot, tagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat minaakini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini, an sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyak mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdato. kaya kanina nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Dirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kay bahanan sa muyang patron, si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Yan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nen siring sa langit. Ang samong kakanon sa arwaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imuan kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu kapanahonan. Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa ido, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa ido. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog,
sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya naihiras sa lambag saroan ni nakong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami hinin katuninungan. Mga tugang, wiyaan kordero kan Diyos, wiya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban na padigdi, bako tanganing paglingkodan, kundi tanganing maglingkod. Paladan kitang uyadigdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman na sa pagkabuhay liwat ni Kristo, nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran, padakula sa mo, ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panuaan sa mong mga puso kan kusog nin nakakaligtas na kakanon. Huli ki Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes. Nagabot po sa 20,576 pesos and 45 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa. Nagabot po sa 2,939 pesos and 50 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 6,128 pesos and 25 centavos. Ang nakolekta niya to para sa bulan na Abril hali sa tada canisters, igwang total na 4,948 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuahon sa opisina ang canister, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Mayo. Siring man sa masunod na simana, Mayo 4 sagkod 6, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaran kan mga kalag na buot niyatong giromdumon. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 1,000 pesos, 900 pesos, apat na 500 pesos, Carlos Sevilla 1,400 pesos, IM 500 pesos, Lorely Sevilla 400 pesos, Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon at sa kuya pong pagpasalamat sa inyong kabos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa tuya pong misa. Diyos magbalos po. Ang kagurangan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon sa intersesyon ni San Judas Tadeo at sa tong patron. Sangaran ka nama kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw. Maglingkod na may pagkamuot asin kapakumbabaan. Tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, en santunay ni Jesus, sa samong katigapon, sinuman
Thank you po. Good night.